Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab uas hnub no nej tseem tig los koom nrog kuv nyob rau kuv qhov channel mloog tsis txaus. Xav kom nej mloog tas los mloog dua, txhawb nqa kuv thiab ua tsaug rau cov uas twb subscribe rau kuv lawm thiab. Kuv qhov channel no tseem tshiab tshiab, tiam sis mas kuv muaj story ntau ntau uas nej sau ntau ntau tuaj, kuv kuj tsis tau muaj sij hawm coj los muab breakdown rau nej sawv daws. Nco ntsoov subscribe rau kuv qhov channel no kom nej tau hnov cov story lossis mloog cov situation, cov kev ntxhov siab los ntawm ib leeg tib neeg thiab. Tej thaum yus muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau ntau yam, yus xav muab nthuav tawm rau txhua leej txhua tus los yus tsis xav kom luag tej paub thiab no na. Ces twb muaj peb cov channel ib yam li kuv qhov no no ces kuj yog ib tug cev ncauj cev lus rau sawv daws thiab ua lub ncauj translate nej zaj cov dab neeg lossis cov kev ntxhov siab rau tib neeg kom ib leeg muaj ib txog advice lossis ib leeg txhawb ib txog kev cia siab los ib lo lus zoo xwb ces qhov ntawd twb zoo ntau lawm thiab no yom. Muab piv xam li ib yam li hais tias mus khi ib tug neeg txhais tes, mus txhawb dag txhawb zog rau nws ib leeg khi txoj hlua xwb ces nws twb zoo lawm hov ntau na yom. So ua tsaug ntau thiab nco ntsoov subscribe. Es hnub no kuv yuav muab ib tsab ntawv sau los ntawm ib leej niam tsev. Nws sau nws txoj kev ntxhov siab, txoj kev nyuaj siab tuaj rau kuv kom kuv pab muab txhais rau nej. Seb nej puas muaj tswv yim pab rau nws lossis lo lus Meskas hais tias advice rau nws thiab kom nws paub yuav ua li cas thiab, rau qhov tam sim no nws kuj tag tswv yim lossis kev tw lawm thiab nws tsis paub hais tias yuav ua li cas thiaj li zoo rau nws txoj kev ntxhov siab no thiab na yom. Es yog leej twg muaj tswv yim dab tsi pab nws daws nws txoj kev ntxhov siab no los thov sau rau qhov comment lossis lus txhawb siab txhawb dag txhawb zog rau nws, thov sau rau qhov comment kom nws pom thiab. Es ua nej sawv daws tsaug thiab thov nej sawv daws nrog kuv mloog seb nws txoj kev ntxhov siab no yog mus li cas. 15 lub xyoos, 15 lub xyoos ua ntej thaum kuv tus txiv wb tau sib ntsib, ua ntej thaum wb tau los sib sau ua neej, kuv tus txiv kuj tham tau ib tug hluas nkauj Nplog tau plaub lub xyoos. Lub sij hawm thaum kuv tus txiv thiab nws tus hluas nkauj Nplog nkawd sib ntsib tau ua ke, tus hluas nkauj Nplog yeej muaj plaub tug me nyuam lawm, nws kuj nrauj txiv rov qab los nyob hauv nws lub zos. Lub sij hawm thaum ntawd kuv tus txiv nws nyuam qhuav kawm high school tag nrho, tseem yog ib tug me nyuam tub hluas, twb tsis tau paub txoj kev hlub yog zoo li cas. Tus poj niam Nplog no nws kuj yog ib tug neeg muaj a nyub lossis twb muaj experience ntau lawm, nws thiaj li paub yuav ntxias txiv neej lub siab li cas. Kuv tus txiv thiaj li qaug hlub rau nws. Lub sij hawm thaum lawv ua hluas nkauj hluas nraug ntawd, tus poj niam Nplog no thiaj li hais kom kuv tus txiv thiab nkawd mus nrog nws niam thiab nws txiv nyob ua ke. Nkawd ua ke tau tsis ntev xwb nkawd pib muaj teeb meem, sib ntaus sib ceg sib cav tas li xwb. Xyoo thib peb ntawm nkawd txoj kev nkauj nraug, nkawd ob leeg thiaj li txiav txim siab hais tias cia nyias mus nyias, cia nyias nyob nyias seb nkawd puas sib haum. Nkawd thiaj li txiav txim siab tsis sib tham ib ntus. Twb tau ob peb hlis tom qab, tus poj niam no thiaj li rov qab los thawj kuv tus txiv, nws kuj tau hais tias nws lub cev xeeb me nyuam lawm. Ces nkawd thiaj li tau rov qab los ua ke, thiaj li sim seb nkawd txoj kev hlub lossis txoj kev nkauj nraug mus puas tau. Nkawd nyuam qhuav nyob ua ke xwb nkawd twb pib rov qab sib ceg sib ntaus dua. Koj cem kuv tag kuv cem koj, koj ntaus kuv kuv ntaus koj. Muaj ib hnub tus poj niam no thiaj li tau hais ib lo lus ua rau kuv tus txiv ras kiag. Nws hais tias, tej zaum kuv cov khawv koob tsis ua hauj lwm rau koj lawm pob, zoo li kuv tsis pom koj hlub kuv li lawm as. Thaum tus poj niam no hais li no tag rau nws, ua rau kuv tus txiv cia li tsim hlo, ib yam li tsim hauv tus npau suav los. Nws thiaj li muab tus hluas nkauj no ntsia, ntsia mus ntsia los ua cas tsis muaj ib yam dab tsi uas nws nyiam kiag li. Txoj kev hlub twb tsis nyob rau hauv nws lub siab, nws twb hlub tsis tau tus poj niam no li lawm. Nws tsev neeg, nws niam nws txiv yeej hais nws thaum ntxov hais tias lawv tsis nyiam tus poj niam no, thiab lawv tsis nyiam hais tias ua cas nws yog ib tug tub hluas yuav tham tau ib tug poj niam lossis ib tug hluas nkauj twb laus ib yam li nws niam lawm. Thaum yug tau nws tus tub los, nws muab nws tus tub ntsia, ua cas tus tub tsis muaj ib qho zoo li nws li. Tiam sis qhov ntawd nws xav twb ywm rau hauv siab xwb. Tej zaum tus hluas nkauj no yeej txhawj lossis ntshai tsam kuv tus txiv paub lawm yam. Muaj ib hnub kuv tus txiv mus ua hauj lwm lawm. Hmo ntawd nws los txog tsev, nws lub tsev qhuav qhawv, Tus hluas nkauj no twb sau nra nqa txhua tsav txhua yam tag lawm, xa loos TV, lauj kaub tais diav nqa tag nrho, tsis tseg ib qho rau nws li, tsuas tseg nws cov khaub ncaws nyob rau hauv closet xwb. Tom qab ntawd tus poj niam no thiab kuv tus txiv nkawd thiaj li tau sib txeeb tus me nyuam. Tus poj niam no nws ib txwm tsis ua hauj lwm, tsis muaj ib qho nyiaj li. Tsis tas li ntawd los tus me nyuam no kuj tseem yau heev, tsoom fwv thiaj li muab tus me nyuam rau tus poj niam no lawm. Tom qab ntawd tos nco kuv tus txiv paub xwb, ces tus poj niam no nws twb coj tus me nyuam mus nyob lawm lub lav lossis mus nyob qhov chaw deb deb lawm. Kuv tus txiv yeej tsis hnov moo tsis hnov xov li lawm. Tom qab ntawd kuv tus txiv mam hnov hais tias nws khiav mus nrog nws cov me nyuam hlob nyob lawm. Twb yog ob xyoos tom qab tej teeb meem no dhau tag, kuv thiab kuv tus txiv wb thiaj li tau sib ntsib. Wb yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas kuj sib hlub heev. Koj pab kuv, kuv pab koj, wb sib to taub, luag tej pom los luag tej yeej qhuas. Plaub xyoos tom qab ntawd wb thiaj li tau los sib yuav lossis sib sau ua ke. Wb twb sib yuav los tau tav no, wb kuj tsis tau nrog luag muaj ib tug me nyuam li thiab. Kuv ntseeg tau lawm hais tias yeej yog tim wb ob leeg, vim thaum kuv mus kuaj tag, thaj maum kuj hais rau kuv hais tias vim kuv lub cev nws tsis coj khaub ncaws raws sij hawm, ces yuav ib nyuag nyuaj zog, tiam sis kom kuv tsis txhob poob siab. Thaum kuv tus txiv nws mus kuaj, cov doctor yeej hais rau kuv tus txiv hais tias nws cov kab me nyuam tsis muaj zog txaus, thiab nws yuav tau txiav nws txoj kev nws haus luam yeeb, vim nws yeej haus luam yeeb tau los ntev ntev lawm. Nyuam qhuav tsis ntev no, kuv tus txiv thiaj li txiav txim siab tsis haus luam yeeb lawm. Qhov no thiaj li ua rau kuv xav hais tias tus me nyuam ntawd puas yog kuv tus txiv tus. Muaj ib hnub, wb thiaj li hnov xov hais tias kuv tus txiv tus qub hluas nkauj rov qab coj nws tus tub rov qab los nyob hauv peb lub zos. Qhov ob niam tub khiav rov qab los no, twb yog vim tus poj niam no nws cov me nyuam, cov me nyuam hlob ub tsis tau nws lawm, lawv thiaj li muab nws ntiab tawm. Tus poj niam no, nws niam thiab txiv nyob rau hauv peb lub zos, nws niam kuj tuag tag sim neej lawm, tshuav nws txiv. Nws thiab nws tus tub nkawd thiaj li khiav rov qab los nrog nws txiv nyob, tiam sis mas nws txiv twb los laus lawm. Thaum nkawd los nrog nws txiv nyob, tus poj niam no nws yeej tsis ua ib txoj hauj lwm li, kev sib noj sib haus los yog leej txiv cov nyiaj xwb. Tom qab ntawd, txoj hmoo tsis muaj, tus poj niam no nws txiv kuj tau tag sim neej lawm. Txij li thaum ntawd, ob niam tub no nkawd nyob ib qho rau ib qho, leej twg cia nkawd pw ob peb hmo ces nkawd pw ob peb hmo. Ib ntus hnov hais tias nrog tus no nyob, ib pliag tiam sis hais tias nrog tus no nyob lawm thiab. Thaum nkawd rov qab los, tus poj niam no kuj tiv tauj rau kuv tus txiv wb, nws kuj hais lus zoo rau wb, nws kuj coj tus me nyuam tuaj saib wb thiab. Tiam sis tuaj thaum twg ces nws taij nyiaj tas li xwb. Ua ntej thaum peb lub teb chaws raug tus kab mob COVID-19, tus poj niam no nws kuj ua ib txoj hauj lwm nyob rau pem lab a ham dog dig. Tiam sis tom qab tus kab mob no tshwm sim loj nyob rau hauv peb lub teb chaws, ces cov lab a ham los muab kaw tag lawm. Txij li thaum nws tsis muaj hauj lwm, nws tsis muaj nyiaj siv, xyov yog li cas, zoo li tus poj niam no ib txwm yeej tsis paub cai. Nws txog twg nws yeej thov nyiaj txog twg. Txog ntawm kuv tus txiv mas nws yeej yuam kom kuv tus txiv muab nyiaj rau nws xwb. Nws kuj hais tias yog muab siv rau tus me nyuam. Lub hlis tas los no kuv tus txiv wb nyuam qhuav pab nws them nws lub tsheb, nws tseem chim rau wb hais tias wb twb muab tsis txaus rau nws thiab. Ces nws thiaj li chim, nws thiaj li ncaj qha mus rau pem social service rov qab yuam kuv tus txiv kom rov qab them child support rau nws. Qhov no haj yam ua rau wb tsis xav muab nyiaj rau nws. Tom qab no wb nyuam qhuav hnov hais tias nws tau ib qho nyiaj los ntawm tsoom fwv, wb hnov hais tias nws muab siv ua dog ua dig xwb. Kuv yog kuv tus txiv tus poj niam, kuv muab kuv tus txiv saib tas li lub ntuj. Kuv ntshai tsam kuv tus txiv tu siab, kuv yeej tsis hais dab tsi rau tus poj niam no li. Kuv tseem chim npaum li cas los kuv kaw qhov ncauj twj ywm xwb. Tsis tag li ntawd, kuv tus txiv yeej tsis pub kuv tsa ncauj hais dab tsi rau tus poj niam no li. Kuv yeej hais rau kuv tus txiv ob peb zaug lawm hais tias kom nws txhob siab zoo zoo rau tus poj niam no. Tiam sis mas kuv tus txiv nws yeej hais rau kuv hais tias tus poj niam no, nws yog ib tug neeg siab luv luv siab ceev ceev, koj yim hais ces nws yim ua rau koj mob hlwb xwb. Thaum tus poj niam no nyuam qhuav khiav rov qab los, Nws yeej cia kuv tus txiv mus saib nws tus tub, tiam sis mas yuav tsum mus saib pem tus poj niam no tsev xwb. Txhua txhua hnub kuv mus ua hauj lwm lawm, kuv tus txiv yeej mus nyob pem tus poj niam no tsev nrog tus tub nyob ib hnub ib hnub. Kuv yog ib tug poj niam, tej zaum kuv lub siab yeej me thiab, vim kuv tus txiv ua li no, nws yeej mob kuv lub siab heev. Tiam sis kuv tsis liam kuv tus txiv, vim tus poj niam no nws yeej tsis pub kuv tus txiv coj nws tus tub mus qhov twg kiag li. Nws yeej ua rau kuv chim kawg. Muaj qee zaus kuv yeej xav tsa ncauj hais kuv tus txiv, los kuv ntshai tsam kuv tus txiv tu siab rau kuv, vim kuv pom nkawd ob txiv tub txoj kev hlub, kuv pom kuv tus txiv txoj kev ntshaw me nyuam. Kuv tsis xav plam kuv tus txiv, kuv thiaj li ua twj ywm ua ciav. Nyuam qhuav tsis ntev no, tus poj niam no pom hais tias kuv tus txiv kuj yog ib tug neeg zoo, kuj siab zoo rau nkawd ob niam tub. Nws nyuam qhuav tso cai rau kuv tus txiv coj tus tub los tsev los nrog wb pw ob peb hmos. Tiam sis mas ua ntej thaum kuv tus txiv yuav coj tus tub los tsev los saib wb, nws yuav tsum tau muab nyiaj rau leej niam, leej niam thiaj li kam. Tej yam zoo li no, thaum twg kuv muab xav txog nws yeej ua rau kuv chim thiab mob hlwb kawg. Muaj tej zaug kuv yeej xav hais tias kav liam puas chawj, lub neej no kuv tsis xav nyob, kuv tsis xav ua ntxiv lawm. Kuv yeej xav hais tias muab kuv tus txiv nrauj kiag es kuv mus kuv, cheem thaum kuv tsis tau muaj me nyuam. Los kuv hlub hlub kuv tus txiv thiab, nws los nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Wb ua txij nkawm tau kaum tawm xyoo no, nws yeej tsis tau hais ib lo lus kom kuv tu siab li. Kuv yeej ntseeg tau hais tias yog tsis txhob muaj tus poj niam no thiab tus me nyuam los nyob hauv wb lub neej zoo li no, wb yog ib khub txij nkawm uas zoo heev. Kuv tus txiv yog ib tug neeg siab ntev ntev, nws txawj hais lus zoo txhua lub sij hawm kom kuv zoo siab. Tsis tas li ntawd, kuv tus txiv yog ib tug neeg txhawb nqa kuv heev, nws txhawb kom kuv rau rau siab ua kuv lub neej, vim nws paub hais tias kuv yog ib tug me nyuam ntsuag. Npaum li no, kuv thiaj li ua siab tawv khawv, tsis pub kuv tus txiv wb txoj kev txij nkawm plam li. Tiam sis vim muaj tus poj niam no, nws ua rau wb lub neej haj yam nyuaj. Kuv yuav tsis pub tus poj niam no txeeb kuv tus txiv wb lub neej. Hauv kuv lub siab, kuv muaj ib qho xav hais tias tus me nyuam no tsis yog kuv tus txiv tus, vim raws li kuv tus txiv piav, lub sij hawm thaum ntawd nkawd twb tsis ua ke lawm. Kuv muab tus me nyuam no ntsia mus ntsia los, tus me nyuam no tsis muaj ib qho zoo ib yam li kuv tus txiv li. Tus yam ntxwv, lub ntsej muag, tes taw, pob ntseg qhov muag los tsis zoo ib yam li kuv tus txiv li. Tiam sis kuv pom tau hais tias ib hnub dhau zuj zus, kuv tus txiv txoj kev hlub rau tus me nyuam no haj yam loj zuj zus xwb. Raws li nws hais, tus me nyuam no yeej yog nws tus me nyuam tiag tiag. Wb yeej muaj ob peb tug phooj ywg, ob peb tug txheeb ze, lawv yeej nug kuv lawm hais tias tus me nyuam no puas yog kuv tus txiv tus tiag tiag li, vim lawv pom ib yam li kuv pom thiab. Vim muaj txoj kev xav li no, kuv thiaj li xav hais tias puas tsim nyog kuv yuav coj tus me nyuam thiab leej txiv mus kuaj ntshav. Ua ntej thaum wb yuav sib tham ua nkauj nraug, kuv twb hais rau kuv tus txiv hais tias kom nws mus kuaj ntshav seb puas yog nws tus me nyuam tiag tiag. Tiam sis lub sij hawm ntawd nws kuj tsis kam ua. Tsis ntev tas los no, kuv muaj ib tug phooj ywg uas nws kuj txawj ua neeb thiab kuj txawj saib yaig, lossis saib seb tej no puas yog tseeb. Thaum nws saib tag nws kuj hais rau kuv hais tias tus me nyuam tsis yog kuv tus txiv tus. Kuv yeej xoom xaim hais tias nws rov qab ua khawv koob rau kuv tus txiv lawm, vim thaum ub nws twb ua khawv koob rau kuv tus txiv ib zaug, ua rau kuv tus txiv twb vwm tag rau nws. Zaum no nws rov qab tso khawv koob lossis ua dab rau kuv tus txiv, kom kuv tus txiv qaug quav lossis rov qab vwm rau nws. Yog tsis yog vwm rau nws, kom kuv tus txiv los hlub tus me nyuam. Kuv paub hais tias nws txhob txwm ua li no, vim kuv tus txiv yog ib tug neeg siab zoo heev. Kuv tus phooj ywg yeej hais rau kuv ob peb zaug hais tias kom kuv ceev faj, vim lawv cov nplog no lawv yeej txawj tso dab lossis txawj ua khawv koob rau kom yus vwm. Kuv ua tsis tau lawm. Kuv ntseeg tau tias kuv nyob tsis tau lub neej no mus ntxiv lawm. Kuv yuav tsum tau paub qhov tseeb. Hnub no kuv thiaj li txiav txim siab hais tias yog kuv tus txiv tsis ua los kuv yeej yuav ua. Kuv ua tsis tau tus poj niam no ntxiv lawm. Kuv xav paub qhov tseeb hais tias tus me nyuam no puas yog kuv tus txiv tus. Vim tus poj niam no nws muab wb tsim txom, nws muab txoj kev child support coj los nias wb. Kuv yuav tsum tsis pub tus poj niam no caij tsuj wb li no, lossis siv wb li no. Vim wb yog ib khub niam txiv, wb tseem yuav pib wb lub neej, Wb tab tom ua lub neej zoo zoo xws luag, wb muaj hauj lwm zoo. Tej vaj tsev tej tsheb uas wb muaj ntawd los yog vim wb rau siab ua hauj lwm, wb rau siab khwv wb thiaj li muaj. Muaj ib qho ua rau kuv nyuaj siab heev, yog kuv txhawj tsam muaj ib hnub twg peb mus kuaj tag es tus me nyuam tsis yog nws tus, ntshe hnub ntawd yuav ua rau kuv tus txiv tu siab heev. Lub sij hawm tam sim no tus me nyuam twb muaj 12 xyoos lawm. Kuv tsis paub hais tias thaum peb mus kuaj ntshav tag, nws yuav hloov li cas, nws yuav txawv li cas, peb lub neej yuav zoo li cas. Hnub no kuv thiaj li txiav txim siab sau tsab ntawv no tuaj rau Tropic, kom nws muab coj los nyeem rau nej sawv daws, seb nej nrog kuv xav seb yog koj yog ib leej poj niam zoo li kuv es koj yuav ua li cas? Es koj yog kuv tus txiv ne, lub sij hawm zoo li no koj yuav txiav txim siab li cas? Tom qab nej mloog kuv tsab ntawv no tag, thov kom nej sawv daws txhawb ib leeg ib lub tswv yim, ib leeg ib txoj kev xav rau kuv, seb puas yuav pab kuv daws qhov teeb meem no. Kuv xav qhia rau nej ib tsoom mloog sawv daws paub hais tias lub vij tag los no kuv tus txiv wb twb txiav txim siab mus tso ntshav mus kuaj ntshav lawm. Lawv hais tias tsis ntev no xwb ces lawv mam qhia rau wb hais tias tus me nyuam puas yog kuv tus txiv tus. Thaum ntawd wb tau tsab ntawv, kuv mam rov qab sau ntawv tuaj rau Tropic, es nws mam qhia rau nej paub hais tias tus me nyuam yog kuv tus txiv tus los tsis yog. Kuv kuj xav thov ib qho, qhov no tej zaum tsis tsim nyog kuv yuav noog, tiam sis hauv kuv lub siab kuv yeej ntseeg tau hais tias tej zaum tus poj niam no ua khawv koob rau kuv tus txiv lawm. Qhov kuv noog no, kuv tsuas xav paub hais tias seb nej puas paub leej twg lossis nej puas txawj daws khawv koob lossis thim khawv koob. Yog nej leej twg txawj no, thov pab qhia thiab. Ua tsaug. Ib tsoom mloog sawv daws, tus niam tsev no nws tsab ntawv los xaus li no xwb. Nws tsab ntawv kuj yog ib tsab ntawv luv luv xwb. Kuv ntseeg tau hais tias tom qab nej mloog tas, tej zaum nej yuav muaj ib lub tswv yim pab rau nws thiab. Nej muaj comment lossis muaj kev txhawb siab txhawb dag txhawb zog los thov sau rau hauv, nws thiaj li los nyeem tau, nws thiaj li pom. Tej qho situation lossis tej qho uas kev nyuaj siab ntxhov plawv li no, kuv ntseeg tau hais tias tsis yog nws ib leeg thiaj li muaj xwb, yeej muaj coob leej ntau tus. Tiam sis thaum raug yus lawm yus thiaj li paub. Yog raug koj dua lawm, thov share thov qhia rau nws thiab. Txawm li cas los thov kom nej sawv daws mloog tag, nej sawv daws tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Nco ntsoov subscribe rau kuv qhov YouTube channel no, txhawb nqa kuv thiab. Tsis tas li ntawd, pab muab qhov story no lossis zaj neej neeg no coj mus share rau koj tej phooj ywg, seb lawv puas muaj tswv yim los pab tus niam tsev no. Hos yog tias koj muaj ib zaj dab neeg, ib zaj neej neeg, ib lub tswv yim xav share nrog kuv, koj sau ntawv rau kuv tus email los tau. Rau kuv tus email yog mloogtstxaus@gmail.com, lossis koj visit kuv nyob rau hauv Facebook, kuv kuj muaj qhov Facebook page yog Peak Adventures, lossis koj mus rau kuv tus personal Facebook page yog Tropic Li. Ib tsoom mloog sawv daws, sib ntsib dua thiab ua tsaug rau koj lub sij hawm muaj nuj nqis tig los koom nrog kuv. No yog MTT mloog tsis txaus Stories, kuv yog Tropic Li.